Sam mung Muse Pansai mare makau na, Miwa mung jarit kaw hpyen koi yen nga ai hpyen yen mung masha ni ya aten hta shim lum ai dum nta hte muga ni hkyak hkyak ra nga ai re hpe Pansai mare na salang langai tsun ai kaw na chye lu ai. Hpyen yen ni gaw ya aten muga ginsum kaw sha rawng nga ai re. Ndai balaman hta gaw shani shagu ngu na nbung hte marang htu sawng ai majaw, muga baw je mat nna ginsum kata marang hka kayun shang ai majaw, nga n mai ai mayak ni byin hkrum nga ai re hpe mung shana wa ai re. Ya aten hta hpyen yen mung masha ni hpe karum jaw nga ai karum ningtum hpung ni kaw nna mung, hkrun lam mayak a majaw n lu du ai ten hta lusha mung yak hkak ai rai tim, shim lum ai ginsum sha pyi rawng lu na matu, muga grau nna ra ahkyak nga ai re nga nna, Pansai ginra masha langai tsun ai. Ndai hpyen yen mung masha ni gaw Hkalin, Kawng Se Ti hte Hpai Kawng hpyen dap hte MNDAA ni gasat gala laja lana byin ai majaw, Muse Pansai mare makau na, Miwa mung jarit kaw hpyen koi yen nga ai rai nna, ya aten dabang kata hpyen mung masha htinggaw 200 tsa jan nga ai re hpe shi sa amun tang madun da ai.